E siamo tutti qui Riuniti Riuniti Alla serata Sì ma c'è gente Vabbè di Halloween Con picotto Lo zucotto Si ferma la gente E la gente si ferma Siamo dai China Si sente la voce? Siamo dai China Buonasera Ciao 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 Mi ha portato la strega Tu cosa prendi? Io non so Io prendo Visto che bello che è Sì auguri Io vorrei Un martiri bianco Senti come questo cosa? E' uno strego Halloween La festa di Halloween Martini bianco Sì io sì Lui sì tu Io non so E due Sambuca Sambuca E due Sambuca Un martiri bianco Un martiri bianco E due Sambuca Però una Sambuca Rinforzata perché lui stasera ha cappello Sì sì Basta un po' la destra Aspetta ancora un po' Aspetta ancora un po' Ok perfetto Alza la tua adesso Sì perfetto Sì perfettissimo Vai allo specchio Grazie Bene Grazie Perfetto Vai allo specchio piccolo Sì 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 Di voi Non c'è me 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 C'è me Non c'è me C'è me Dicendo che stasera è proprio una serata Sambucozzo, Martinozzo e Sambucozzo, uguale a Ciano, uguale a Ciano.